présenter un cours qui se dote d'une importance cruciale. الدرس اللي غادي نشوفوا اليوم هو les échanges extérieurs. En fait, c'est une partie. Le cours ديالها هو les fondements théoriques, mesures et analyse des échanges extérieurs. Alors نشوفوا exactement شنو هو le cours ديال les échanges extérieurs, les parties importantes qu'il faut traiter. C'est un cours très important. Généralement, le cadre référentiel de 2021, c'est sur 4 points et demi. Il comporte trois parties. ثلاثة ديال les parties اللي غيكونوا عندنا: les fondements théoriques, غنشوفوا شنو الفرق ما بين le libre échange و le protectionnisme. Mesures et analyse des échanges. On va voir quelques formules qui vont nous permettre de bien comprendre les échanges avec les autres pays. وغنساليو بواحد la méthode statistique très importante appelée la méthode de moindre carré ولا l'ajustement linéaire par la méthode de moindre carré. N'oubliez pas que فهاد le chapitre, on va faire un voyage من l'économie nationale vers l'économie internationale. Donc, on les opérations اللي كيدير le pays مع le reste du monde. Donc, on va commencer premièrement par les fondements théoriques. Un pays a le choix ما بين جوج ديال les politiques économiques. جوج ديال السياسات خارجيه. السياسه الاولى هو انه غادي يسد على راسو. Ça veut dire il va limiter, il va mettre des barrières pour développer l'économie nationale ou les activités nationales. يعني باش نطوروا الصناعات الناشئه اللي عندنا في الدوله ديالنا ونحميوها من المنافسه الخارجيه، كنديروا la politique de protectionnisme، جات من le verbe protéger. Qu'est-ce qu'on veut protéger? Tout simplement, بغينا نحميو l'activité nationale contre la concurrence étrangère. الحاجه الاولى اللي غنبداو بها pour le protectionnisme, c'est la définition ديال protectionnisme. C'est une technique qui vise la protection des activités naissantes، كيف ما قلنا صناعات ناشئه، en limitant l'accès des produits étrangers. Donc حاجه مهمه كاينه في le protectionnisme هي ان باش ما نخليوش des produits étrangers يدخلوا المغرب ويديروا لنا منافسه خارجيه، خصنا نديروا des barrières. Donc هنا غنشوفوا les formes du protectionnisme. Premièrement, ملي غنشوفوا les formes du protectionnisme، غنلقاو كاينين اربعه ديال les formes du protectionnisme. Donc باش نديروا هذه الحمايه، عندنا اربعه ديال الطرق اللي نقدروا نستعملوا. هاد اربعه ديال الطرق apparemment، كنبداو ب les barrières tarifaires. Les barrières tarifaires هي من الدوله كتغلي ولا كتطلع les droits de douane ولا الرسوم الجمركيه. Automatiquement، ملي كنغليو الرسوم الجمركيه ولا كنطلعوا les droits de douane، اي produit دخل من برا الا هو bien sûr غادي يخلص عليه l'importateur بزاف ديال les droits de douane. هادشي غيخلي ان الثمن ديالو غيطلع وما غيبقاش يتباع في المغرب. Par contre, le produit national غيتباع اكثر. هذه la barrière الاولى. La barrière الثانيه سميتها les barrières non tarifaires. هاد les barrières non tarifaires ما كنستعملوش فيهم les droits de douane. Donc شنو غنستعملو فيهم؟ غنستعملو d'autres techniques. فهاد les barrières non tarifaires، كاينين ثلاثه ديال les formes de barrières non tarifaires. الاولى كتسمى les contingents ولا كيتسمى les quotas d'importation. اللي كنقولوا les contingents ولا les quotas d'importation هي اننا كنحدوا الكميه المستورده pour les importateurs. كنقولوا لهم هاد la quantité هادي ما خصكمش تفوتوها bien sûr par an. شنو غيخلينا هادشي نربحو؟ C'est normal، الا نقصنا من الكميه المستورده من برا، هذاك le produit غيولي قليل في المغرب والثمن ديالو غيطلع وما غيبقاش يتباع. Deuxième technique اللي كاينه اللي هي les barrières techniques. ملي كنقولوا les barrières techniques، هنا ما غنديروش، donc الا بغيتو ديروا définition لهادي، غتكتبوا هنا des limites quantitatives، حدود كميه. Par contre، هادي شنو نكتبوا فيها؟ Des limites qualitatives. Les barrières techniques هي من le pays كيبغي يمنع الدخول ديال المنتوجات الخارجيه، c'est-à-dire pour limiter l'accès des produits étrangers، شنو غادي يدير؟ Tout simplement, il va imposer des normes de qualité. غادي يقولوا هاد les tomates ديال l'Égypte ما تبقاش تدخل المغرب. علاش؟ Car il ne respecte pas les normes de qualité، ما كتحترمش معايير الجوده. بعض المرات هادشي كيكون بصح، بعض المرات ما كيكونش بصح. C'est tout simplement une technique اللي كديرها l'État باش ما كتخليش هاد les produits يدخلوا للمغرب. La barrière الثالثه en fait هي ni quantité ni qualité. الدوله كتمنع كليا الدخول ديال بعض المنتوجات، وهذه اللي كتسمى les prohibitions. الا بغينا نكتبوا ال définition ديالها، غنكتبوا les interdictions totales. Donc j'espère تكونوا كتبتوا les trois définitions ديال هذه. ملي كنقولوا les interdictions totales، ça veut dire هذا ال produit هذا ما بقاش غيدخل للمغرب. ملي كنقولوا هذا ال produit ما بقاش غيدخل للمغرب، غنعطيو exemple. مثلا الا هضرنا على les armes، سلاح، الا هضرنا par exemple على les drones, donc ce sont des caméras اللي تمنعوا انهم يدخلوا للمغرب. Par exemple، كنقولوا les produits nucléaires, c'est interdit au Maroc. Donc كاينين des produits que ممنوع يدخلوا للمغرب، اللي كنقولوا المنع الكلي ولا les prohibitions. ال barrière الثالثه هي ال barrière administrative، وهنا غنمنعوا الدخول ديال المنتوجات الخارجيه بطرق اداريه. Alors شنو هما الطرق الاداريه ولا les barrières administratives؟ Rendre les formalités administratives lourdes et coûteuses. Ça veut dire الا جا واحد l'importateur المغرب وبغى يدخل le produit ديالو، كنعرقلوا ليه المساطر الاداريه، كنخليوه يمشي يجيب لنا هاد الورقه من هنا. ويطلع يجيب لنا هاد الورقه من هنا. السلعه ديالو كتبقى في ال port، كتعطل، كنخلصوا عليها بزاف et par la suite كيطلع الثمن ديالها. هادو هما les barrières administratives. وغنساليو ب les barrières monétaires ولا كيتسمى حتى le protectionnisme monétaire. هاد les barrières monétaires, c'est tout simplement ملي الدوله كتبغي تطور المنتوج ديالها وتخليه يتباع اكثر من المنتوج الخارجي ولا par rapport aux produits étrangers، شنو كدير؟ كدير ce qu'on appelle la dévaluation، كتهبط القيمه ديال الدرهم. Une fois كتهبط القيمه ديال الدرهم، هادشي كيخلينا les prix ولا les prix ديال les produits ديالنا كيوليو moins chers. و bien sûr الا ولاو moins chers, automatiquement راه حيت la devise ديالنا رخيصه هي اللي خلات les produits ديالنا يكونوا moins chers، غيتباعوا bien sûr اكثر. من بعد خليو les fondements théoriques هما الاخرين، تنشوفوا مع ال libre-échange وعاد نرجعوا les fondements théoriques. بالنسبه la technique الثانيه اللي هي le libre-échange, ce qu'on appelle بالعربيه التبادل الحر. هنا الدوله غدير le contraire ديال ال protectionnisme. هنا الدوله غادي تحاول تحرر المبادلات مع الدول. Donc comme on peut voir dans la définition, le libre-échange, politique qui vise la libéralisation des échanges de biens, de services, de capitaux, tout ce qui est crédit, la monnaie, c'est les devises. هاد الدوله هادي ملي كتبغي ت limiter ولا تبغي تشجع les échanges, bien sûr كدير ce qu'on appelle التبادل الحر ولا libre-échange. Et bien évidemment, c'est une technique اللي كتكون contre le protectionnisme. في l'examen غيقولوا لنا مثلا: préciser la politique extérieure adoptée par l'État. كتقرا النص، غتشوف واش l'État ساد على راسها، غتجاوب بال protectionnisme. واش l'État كدير des échanges مع les autres pays, ça veut dire le libre-échange. حاجه اخرى عاوتاني ولا les questions اللي كتحطوا في l'examen خصنا نردوا لهم البال، كيقولوا لي: relever une barrière non tarifaire من le document. نقرا le document، نحاول نخرج وحده من هادي. Relever une barrière du protectionnisme، شوف واش tarifaire ولا non tarifaire ولا administrative. C'est clair? Très bien. نرجعوا le libre-échange. On a défini le libre-échange ما فيهش des formes بحال ال protectionnisme، ولكن اللي خصنا نركزوا عليه اكثر هو les avantages و les limites. هادو ما كتبتهمش، ولكن نتوما غتاخذوا ورقه وستيلو، غديروا un tableau. هذاك le tableau غديروا فيه ال protectionnisme, avantages, limites, libre-échange, avantages, limites. غنعرفوا كل تكنيك وشنو هو l'avantage ديالها وال limite ديالها. Et on va commencer par le protectionnisme. Le protectionnisme كتبان لنا une technique مزيانه، ça veut dire كنحاولوا نحميو الصناعات الوطنيه ولا الصناعات الناشئه اللي عندنا في المغرب contre المنافسه الخارجيه. Donc هكا كنشوفوا شنو هي la définition ديال ولا شنو هما les avantages و les limites ديال ال protectionnisme. L'avantage الاول ديال ال protectionnisme, c'est protection des activités nationales naissantes، كنحميو الصناعات الوطنيه. Deuxième avantage, améliorer la compétitivité économique du pays. C'est normal. إلا طورنا الصناعات ديالنا، البلاد ديالنا غتولي تنافسيه اكثر. Les limites ديال ال protectionnisme, ça veut dire الحاجه الخايبه اللي خصنا نردوا ليها البال في ال protectionnisme، اللي هي انه الا سدينا علينا وما بقيناش كنديروا des échanges, ça veut dire غتنقص la croissance économique, donc baisse de la croissance économique, première limite. Deuxième limite, on peut dire risque d'augmentation de prix et par la suite inflation. علاش؟ الا les entreprises marocaines بقاو بوحدهم في المغرب، automatiquement ما عندهمش منافسه خارجيه، غادي يطلعوا الثمن. الا هضرنا على libre-échange، حتى هو عنده des avantages وعنده des limites. L'avantage الاول ديال libre-échange, c'est que il permet bien sûr d'augmenter la croissance économique. Avantage الاول. Avantage ثاني, baisse des prix. C'est normal, avec la concurrence اللي كتدخل المنافسه الخارجيه، la baisse du prix pour le consommateur. Les limites ديال libre-échange, premièrement, هذوك les industries اللي كنا خايفين عليهم, ils seront pénalisés. Donc premier inconvénient, la limite شنو هو؟ باش نعرفوه d'une manière très simple، هو la pénalisation des industries naissantes، يعني des industries naissantes اللي على ودهم دار le protectionnisme. و la limite الثانيه ديال libre-échange هي انه normalement il ne permet pas au pays de se développer. ونقدروا نقولوا tout simplement risque d'instabilité. Donc c'est normal حيت le pays كيدير des échanges مع les autres pays. Donc deux avantages, deux limites. Dernière partie اللي بقات لنا دابا في le cours, c'est que on va voir la mesure et l'analyse des échanges extérieurs. نشوفوا comment mesurer et comment analyser les échanges extérieurs. وهنا غنقراو un document qui enregistre toutes les opérations réalisées entre un pays et le reste du monde. Donc غنقراو la balance des paiements، هو document اللي normalement كيسجل لنا les opérations كاملين اللي كيكونوا ما بين دوله وما بين دوله. Alors ملي كنقولوا les opérations ما بين un pays و un autre، هاد la balance des paiements مقسمه لجوج ديال les balances. الاولى هي la balance courante، كتسجل لنا les opérations courantes, les opérations habituelles، العمليات الاعتياديه، و la balance des capitaux et opérations financières اللي كتسجل لنا العمليات الماليه. هاد la balance courante ولا la balance des opérations courantes فيها deux balances. فيها balance commerciale كتكلف غير بالعمليات التجاريه ما بين دوله ودوله، اللي هما les opérations sur les biens. اللي كنقول les biens, ça veut dire les produits finis, ça veut dire les marchandises, la matière première, اللي soit كنصيفطوهم من برا, exportation, soit كنستوردوهم من برا, importation. La balance des invisibles خاصه غير les éléments اللي هما incorporels, intouchables، يعني des échanges ما بين pays و pays، ولكن هاد les échanges ما عندهمش une nature نقدروا نقولوا financière. En fait, ما عندهمش une nature corporelle، يعني on peut pas les toucher. بحالاش؟ بحال les services, exemple le transport ما بين pays و pays, la communication, l'assurance، هادو كلهم des services. من بعد عندنا la balance des revenus primaires ولا le solde des revenus primaires. هاد le solde هذا, normalement, c'est un solde اللي normalement كنسجلوا فيه les échanges de revenus entre un pays et un autre. Quels revenus? Les revenus des investissements privés et publics. المداخيل ديال الاستثمارات، سواء الاستثمارات اللي تابعه للدوله، سواء الاستثمارات اللي تابعه للخواص, ça veut dire les privés. وهنا غنعطيكم un exemple très important, le revenu des IDE, investissement direct étranger. عندنا le revenu secondaire، هنا كنسجلوا normalement les transferts. Donc كتبوا تحت ديك revenu secondaire, balance des transferts ولا solde des transferts. وهذه كنسجلوا فيها العمليات اللي كيكونوا ما بين دوله ودوله، انتقالات ديال الاموال، يعني le transfert d'argent sans contrepartie. كيفاش sans contrepartie? C'est simple. مثلا دوله عطات des dons، هبات، اعانات لدوله اخرى، يعني هذه c'est une ولا c'est un échange sans contrepartie, ça veut dire des aides. Les transferts de salaire, par exemple عندنا شي حد كان خدام في برا depuis واحد 3 ans، شد la retraite ديالو وبقى كيجيه le salaire المغرب sans contrepartie. Très bien. Donc نرجعوا وردوا البال لهذه القضيه. Le solde courant هو le solde des biens plus solde des services plus solde des revenus primaires plus solde des revenus secondaires. هذه بالنسبه le solde courant, le solde de la balance courante. Le solde de la balance des capitaux كيسجل لنا غير les opérations qui portent sur les capitaux، يعني غير الانتقال ديال الاموال ما بين دوله وما بين دوله. هاد le solde ديال les capitaux ولا les opérations financières فيه normalement جوج ديال les balances، يا اما à long terme، انتقال على المدى البعيد ديال الاموال، ولا المدى القريب ولا le court terme. الا هضرنا على la balance des capitaux à long et moyen terme، فيها اربعه ديال les opérations اللي normalement هما des échanges de capitaux ما بين دوله ودوله. الاولى, c'est le crédit، سلفنا ولا تسلفنا à long terme, prêt, emprunt. الثاني، الى normalement كان un crédit ولكن مع ال fournisseur، اللي كيتسمى un crédit commercial ولا les crédits commerciaux à long terme. الثالثه، الى un Marocain خدا الفلوس ديالو ومشى داهم باش يستثمر برا، هذا سميتو mouvement des investissements directs étrangers, mouvement des IDE. نفرقوا بينه وبين هذا. هذا revenu des IDE، خصو يكون في ال solde primaire، وهذا mouvement des IDE. الاخرى هي investissement en portefeuille ولا الاستثمار في الاسهم ولا l'investissement dans les titres، وحتى هو كيدخل مع la balance à long et moyen terme. بقات لنا la balance à court terme. هذه ما يمكنش ندخلوا فيها هادو بربعه. كنحيدوا هاد les deux اللي ديما كيكونوا à court terme، وكنخليو هاد les deux اللي يقدروا يكونوا à long terme و à court terme، اللي هما les prêts و les emprunts à long terme ou les crédits commerciaux à court terme. ردوا البال هاد la question في هاد la partie، يقدر يعطيكم des opérations خصكم تكلاسيوهم واش في ال bien، واش في ال revenu primaire، واش في ال revenu secondaire، واش في ال service، ولا في la balance des capitaux. انا نعطيكم un exemple très simple. الا قلت لكم importation، غتقولوا لي directement، فكروا فيها، شوف فين غتكون، solde des biens. الا قلت لكم par exemple tourisme, revenu du tourisme، شنو غديروا؟ Donc tourisme, c'est un service، غيكون في solde des services. الا قلت لكم revenu des IDE، بلا ما تفكروا غتجاوبوا ب revenu primaire. ولا قلت لكم les transferts de salaire ولا les aides، باش غتجاوبوا؟ Revenu secondaire. Donc هنا خصني نتعلم نكلاسي les opérations في البلايص ديالهم afin de bien sûr bien classer les opérations. ثاني حاجه خصني نرد ليها البال بزاف في هاد la partie، شنو خصني نجاوب؟ هو انه الا قالوا لي حسب لي le solde courant، هنا غتشد le solde des biens وتزيد عليه le solde ديال les revenus primaires, revenus secondaires, services، تجمعهم بربعه باش تلقى le solde courant. ولا دير le solde de la balance commerciale اللي هو exportation مع importation، وتزيد عليه le solde ديال les invisibles اللي غتجمع فيه هاد les trois soldes, bien sûr. C'est bon? Donc j'espère bien que vous avez bien compris la première partie du cours. Nous allons passer à la vidéo suivante pour voir la deuxième partie du cours.